ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו בדברך ונתן לנו את ישוע משיחנו וציוונו להיות אור לעולם. אמן. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. Boachem LeShalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni LeShalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. Tzeatchem LeShalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. Shiftechem LeShalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amelakim HaKadosh Baruch Hu. אשת חיל מי ימצא ורחוק נתנינים מכרה, בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר, מלטהו טוב ולא רע כל ימי חייך, דרשה צמר ופשתים תעץ בחפץ כפיה. הייתה כעניות סוחר ממרחק תביא לחמה, ותקם בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו, מפרי כפיה נטע כרם, חגרה בעוז מתניה ותאמץ זרועותיה. טעמה כי טוב, סחרה, לא יחווה בלילה נראה, ידיה שלך בקישור וכפיה תמכו פלך. כפה פרשה לעניה וידיה שלך לאביון, לא תירא לביתה משלה, כי כל ביתה לבוש שנים. מרבדים עשתה לך שש וארגמן לבושה, נודע בשערים בעלה ובשבטו עם זקני ארץ. סדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. צופי הלכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה וישרוה בעלה ויהללוה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. שקר אחי נבל היופי אישה יראת אדוני היא תדהלל. תנו לה מפרי ידיה ויהללו בשערים מעשיה. Амен. Кто найдет доблестную жену, цена ей выше, много выше жемчуга. Муж во всем полагается на нее и не знает недостатка ни в чем. В дни жизни своей приносит она ему благо, не зло. Она берет шерсть и лен, работают охотно ее руки, подобно она купеческим судам, привозящим хлеб издалека. Встает затемно, чтобы приготовить еду, задать работу по дому служанкам своим. Задумает купить участок земли и сделает это, своими руками разобьет в нем виноградник. Припоясана мощью, сильны руки ее. Чувствуя, что работа спорится, не гасит светильник всю ночь. С веретеном в руках сидит за прялкой, она протягивает руку бедному, подает нищему. Ее домочадцы не боятся стужи, все они одеты в теплые одежды. Она ткет для себя ковры, одевается в весонный пурпур. Знаменит муж ее, он заседает со старейшинами у городских ворот. Она делает покрывала и продает их, поставляет пояса торговцам, облачается в силу и великолепие, она радостно смотрит в будущее. Слова мудрости на устах ее, и речи ее милосердны.
Она следит за порядком в доме и праздного хлеба не ест. Сыновья хвалят ее, муж прославляет. Многие жены доблестны, ты же превосходишь их всех. Обманет миловидность, уйдет красота, но слава богобоязненной женщины останется. По трудам воздайте ей. Славьте у всех ворот деяния ее. Амен. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לעצים לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפצו ותורתו יהיה יומם ולילה. ויהי כעץ שתול על פלגי מים, אשר פרעו אתן בעתו ועלהו לא יבול. וכל אשר יעשה יצליח, לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך ришаим товед. Амен. Счастлив муж, который не ходит на совет нечестивых и на дороге нечестивцев не стоит, и в совете насмешников не сидит, потому что в занятиях Тора его желания, и в Торе он пребывает день и ночь, и будет как дерево, посаженное у потоков вод, который плод дает во время свое, и листья его не вянут. Все, что он не делает, все получается, все успевает. Не так нечестивые, они как прах, возметаемый ветром, и поэтому не встанут грешники, не встанут нечестивые в суде, а грешники не устоят в собрании праведников. Потому что знает Господь дорогу или путь праведных, а путь нечестивых – погибель. Амен. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אמן. ישמח אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה. אמן. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו בה מצוותיו ורצה בנו, ושבת קדשו באהבה ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה ורצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. אמן. שפע. И был вечер, и было утро, день шестой. И завершены были небо и земля, и все воинство их. И завершил Бог в седьмой день работу свою, которой Он занимался. И покоился в день седьмой от всей работы своей, которой занимался. И благословил Бог седьмой день и осветил его, ибо
это был день покоя от всей работы при сотворении мира. Благословен Ты, внемлите Господа, благословен Ты, Господь Бог, наш Царь Вселенной, сотворивший плод виноградной лозы. Аминь. Благословен Ты, Господь Бог, наш Царь Вселенной, осветивший нас своими заповедями и благоволивший к нам, и давший нам наследие святую субботу свою, в память о сотворении мира, первый из святых праздников, напоминающий о выходе из Египта. Ибо нас избрал Ты, и нас осветил среди всех народов, и святую субботу свою по любви и благосклонности дал нам наследие. Благословен Ты, Господь, освящающий субботу. Аминь. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. Amen. זכור את יום השבת לקדשו. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפציך, ודבר דבר. אז תתענג על אדוני, והרחיבתך על במטה ארץ, והאכלתך נחלת יעקב אביך, כפי אדוני דיבר. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. על כן נשארה עוד מנוחת שבת לעם אלוהים. כי הבא אל מנוחתו, גם הוא שבת ממלכתו, כמו האלוהים משלו. Аминь. Помни день субботний, чтобы светить его. Если ты удержишь ногу твою ради субботы от исполнения прихотей твоих, во святой день мой, и будешь называть субботу отрадою, святым днем Господним, чествуем их, и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твоей прихоти и пустословить, то будешь иметь радость в Господе. Я возведу тебя на высоты земли и дам вкусить тебе наследие Иакова, отца твоего. Уста Господни изрекли это. Наблюдай день субботний, чтобы свято хранить его, как заповедал тебе Господь Бог твой. Посему для народа Божия еще остается субботство, ибо кто вошел в покой его, тот и сам успокоился от дел своих, как и Бог от своих. Аминь. Шаббат шалом. Шаббат шалом. Amen.